Halo guys, sebelum aku berbagi rahasia obat batuk yang ampuh ini, alangkah baiknya teman-teman like, subscribe, komen, dan kalau boleh share juga, biar aku lebih semangat buat videonya. BTW aku baru belajar ya guys ya, jadi ya jangan patahkan semangatku. Thank you. Jadi guys, obat batuk yang aku maksud itu adalah obat batuk alami, yaitu kencur. Nah, kencur ini mengandung propolis yang berkhasiat untuk meredakan tenggorokan, menghambat perkembangan patogen yang menginfeksi saluran pernapasan. Karena itu, kencur bisa membantu meredakan batuk dan juga mengencerkan dahak kita. Tak hanya itu guys, kencur ini juga bisa meningkatkan kualitas suara kita. Nah, dia ini bisa melonggarkan saluran pernapasan kita. Jadi kita kalau nyanyi tuh suaranya jadi lebih jernih gitu. Nah, gimana sih cara konsumsi kencurnya? Kalau aku pribadi, waktu kecil dulu biasanya kan ibuku yang buatin. Nah, biasanya ibuku tuh kencurnya diparut aja gitu. Terus habis itu dikasih perasan lemon sedikit, kadang juga dikasih jahe, terus nanti dikasih gula merah sedikit. Nanti diseduh pakai air hangat, baru diaduk aja. Udah tinggal kita minum. Rasanya ya kayak gitulah. Kalau aku bilang gak enak sih ya, tapi namanya obat. Tapi ya nggak terlalu buruk-buruk banget sih ya, seger-seger gimana gitu, seger-seger ketir gitu. Tapi guys, karena sekarang aku ngekos ya, kayak menurutku itu sangat-sangat ribet gitu ya, males banget aku. Gue aja waktu zaman kecil udah dibuatin kayak gitu, aku juga masih males minumnya. Apalagi sekarang ya udah ngekos sendiri, nggak ada ibu gitu, gimana membuatnya kayak aduh mager banget gitu, apalagi kayak aku nih mager gitu. Jadi kalau aku caranya lihat, aku kupas kencur, aku cuci, terus kalian lihat langsung dikunyah. Emang rasanya kayak mau muntah gitu kan, tapi ya ini cukup ampuh sih kalau aku bilang, lebih cepat ini gitu. Kayak dia kan sari-sarinya langsung masuk di tenggorokan kita gitu ya, kayak langsung meluluhkan dahak-dahak kita gitu, kayak langsung melegakan tenggorokan gitu loh guys. Coba ya, kita coba ya, ini kayak gini aja, kayak gini lebih gampang gitu, tinggal dikupas, cuci, terus udah. Atau kalau kalian malas ngupasnya kayak gini, bisa aja kalian cuci aja langsung terus kalian makan, udah selesai gitu. Harganya juga murah dan bisa didapatkan di mana-mana, tinggal segini doang nih. Nanti malam pasti kalian bakalan nggak batuk-batuk gitu, paling batuk-batuk tapi nggak sakit gitu, nggak yang sakit kering gitu, enak. Coba ya, kita coba ya ini. Pedas banget, pedas guys. Tapi apa ya, biarin sekitar 2 menitan dia di tenggorokan. Jangan langsung kalian telan, biar dulu di tenggorokan sekitar 2 menitan, biar dia meluluhkan dahak kalian, kayak melonggarkan tenggorokan kalian gitu. Nanti baru kalian telan. Ampasnya boleh aja kalian buang, kalian lepeh, atau ditelan aja nggak apa-apa, yang penting sari-sarinya masuk gitu. Dan jangan langsung minum guys, jangan langsung minum, biarin dulu sekitar beberapa menit, nanti baru kalian minum, biar dia bisa bekerja gitu. Maaf ya guys ya, aku belum terbiasa, aku karena baru beberapa hari sih makan kayak gini dikunyah langsung gitu. Biasanya aku kan dibuatin ibu gitu ya, emang rasanya gitu deh, pengen muntah aja rasanya, cuman ditahan, mungkin karena belum biasa ya. Nanti kalau udah biasa mungkin ya lebih baik lah. Kalian juga yang suka-suka nyanyi, makan kencur tiap hari itu bagus banget, biar suara kalian lebih jernih gitu. Sangat
bakalan bagus guys. Ya udah, mungkin segitu dulu video dari aku. Terima kasih sudah nonton.